ni yn neuadd y carcas, a ma, da ni fatha sardines. Dwi yma i siarad efo Hugh Williams, pwy sy'n arwerthia. O Farmers Mars Dolgellau. O rhaid ti gael hwnna i mewn, dweud. Ew, mae'n boeth yma, a mae'r auctioneer yn mynd trwy'r wyn yma. Tydi wych? Mae'n mynd drwy nhw ar Andros o Speed, ydy gweithio chi. Mae'n ddigon o gwsmeriad yma iddyn nhw heddiw, swn i'n dweud ar hyn o bryd. Oes, a pam maen nhw yn fama, a pam maen nhw'n gwerthu nhw fama? Wel, yn syml, mae'r bwtsias mae gyd dod yma heddiw. Mae'r carcasys gorau'r wlad yma heddiw i weld. Ie. Mae'r cig yma iddyn nhw, a mae'n lot o yma yn special, really, jyst i brynu y champion i hun. Yndi, a maen nhw'n dŵad yn agos iawn, wan, dyri? Yndi, maen nhw rhyw 1-2 ffwrdd wan. Mae 1 ffwrdd wan a ddim yn dechrau gwerthu'r y champion. Faint ti'n meddwl ei hwnna wan? O, dwi'n rhoi dim bet ar hwn. Dwi'n rhoi syniad i ni. Fydd o'n o canoedd roi felly chi. Fydd o'n ganodd? Canoedd, swn i feddwl. Ew, fe? Bydd, swn i feddwl. Os ydy draen cael canodd am nhw i ni edrych, mae hwn yn ollol wahanol, yndi? Yndi, mae'n wir. Mae nhw'n werth i gweld chwarae teg. O'r cigs ar y carcas y champion. Mae'n cario'n dda iawn drwyddo fo. Yndi. O i ddeud y gwir, mae'r safon o fama yn fendigedig, dydi. Safon gorau yn y byd, mae siŵr, dydi hw. Mae'n bleser do fewn yma, dde gwir, a gweld yr holl carcasys yma heddiw. Mae nhw'n werth i gweld, mae chwarae teg. Yndi. O, ma ni'n mynd gwan. Ma ni, da ni'n cofio'r champion. Dwi'n mynd gen i fi bach o dimlad yn ôl i fan. Ai ti'n brynu o'n Gareth? Cadwad o ddilad y bocad, dwi'n mynd eisiau bidio'r hwn. Mae o'n mynd. Dyma ni. Ia. Mae o'n barod i fynd. First prize is class as Supreme Champion of this year's show. It is an E3L and 21 kilos. E3L a 21 kilos. Ydy o'n anferthol o, yna di? Ond mae'n sy'n i feddwl bod yr oen ma wedi lladd allan y dda iawn am y mor gystal. Da chi bod, efo'r holl gigs am. Sy'n i feddwl. Dwi wedi cochwyn o 500 yw? 500? Dyma fo'n mynd. Haid? Ie. O, man bach. Fi'n hyn yn mil yna yn sydyn iawn wan. Mae hwn yn fflio wan. O, dwi'n dada fi wan yw, pam mae bwtsiar yn mynd i roi gymaint o brys am un oen? Wel, y syml di, mae'n lot o gwsmeriad dod yma heddiw. Special, jyst i brynu'r champion ma. A mae hyn wan, jyst er mwyn cael yr ymwybyddiaeth bod nhw wedi prynu o a cael yr oset yn y siop. A faint mae'n neud wan? 18? Ie. 19? Mae'r 2,000 wan. Am un oen. Dwi yn cadw nil o'n ocad wan. A hwn auctioneer da dde. Mae'n ofnad, mae'n mynd drwy'r wyn ma. Mae'n codi fras, mae'n dda iawn gwerthu. 2,001. Sa'n ni gael hynna mewn wyn i gyd. Swn i'n hapus iawn. Swn i'n Barbados. Brian ti'n brynu? Brian Castellewel di brynu. A da fo. A chdi da fo. Da iawn. Y president yn ei de. Ie, chwarae teg o. Wel, gwych. Ei, yw. Da iawn. Dwi di mwynhau hynna. A fi ne. Dwi'n di sta lawr yn 5 munud ar ôl hynna. A fi ne, Dim ond ta. Diolch ti. Iawn.